Hi guys! Tanawa ang mga tanom nato diri sa probinsya guys. Pepper. Jalapeno pepper. Mahal kaayo ni sa Canada. Look. Oh, nara na sa atong kuan. Nara na sa ato ang front yard. Then next, ato na punta sa eggplant. Look guys, eggplant. Here. Look. Eggplant. Oh. Asa ka mangita na guys. Oh, di ba? Daghan kayong bungang eggplant. Oh, wow, sana all. Then natay papaya guys. Wow. And then naay coconut nga. Very short. Night chicken pa kapin guys. Oh, night chicken. Ha? Banana. Oh, daghan kayong banana guys. Oh, nya na pa jud ato. Oh. Wow, banana. Sana all. Nana ko ni saad nga buyer guys. Oh. Guys, di jud ko na ka magutman guys. Kay daghan kay tagtanom diri oh. Dengan kon pa murag atua. Ay alagbate. Wow, sana all. Kamunggay. Wow, look at this guys, oh. Oh. Uy, wow, avocado. Avocado. Wow, it's tall na. Oh my god. Thank you, Lord. Avocado. Wow, American citrus. Mana ka na itong kita, no? Hala, uy. Pero saan pagkabuhi niya nga wala man na-maintain ang punuan. Huy, sana all. Mo ni siya ang dungan sa atong gilid, ano? Wala na buhi dito siya ay. Wow. Wow. Dora, ikaduha nga avocado. Oh, wow, avocado na po na, guys. Oh. Guys, mag-harvest tag cucumber. I think this is English cucumber, guys. English cucumber. Wow, inginaniyon din siya, guys. I-hold siya kay para dili bali, di ba? Hindi ma-break ang kuan, punuan, o di ba? Neat kayo. Limpyo. O tanawa idula rin ka mata. Di ba? It's very neat. O di ba? O sige more. Asa pa mata? Darag atong harvest, guys. Pa. Ako man, kuan pa tadi na. Ayun na, ana na lang. Pwede. No? Dapat guys, oh. Pwede pa na siya tomorrow. Bupa guys, tomorrow. These are our harvest. Kana pinalit na siya guys, but it's still fresh, no? Fresh. Okay. Nanay customer. Buyag-buyag. Narapod guys. Nanay customer guys. I-hold yun siya guys ang punuan, anak. Yes, thank you Lord for these blessings. Hey guys, mag-harvest na ta of eggplants. So, this one guys. Okay, next. Hinayan na to guys. Para dili tingnan na ni. Madara pa guys, ang ikatalo. Third. And then what else? Kani, ika-4. Four na guys. Okay. Come here. Ako ang videographer. One last. Here. Ay, ayun pa. Gamay pa. Kato, das isa pa. Taas. Alright. Okay. Alright.
Alright guys. Dere among harvest. Enough for 4 people. Thank you. Hello guys. Manguha na po ta karon og tambis. Okay guys. Mo na siya ang bunga guys. Atong panguhaon. Disclaimer. Dili ni ato. Dili tao guys. Ato balay sa kong sister. Ilahan ning natag guys. Look at this. Oh. Hindi ka nagbunga guys. Oh, labi na ari oh. Tapos sa kilid na po'y alugbati. Wow, alugbati. Alright, sige. Feeding. Mag-feeding sa guys. Wow. Di pa kayo nagkuya, no? Di pa kayo maklaro. Oh, later na. Ay, limonsito, ari, oh. Limonsito. Yan ay talong. Oh. Tapos, alugbati. Wow. Unya, lemongrass. Wow, sana all. Wow, sa likod sa balay, guys. May daghang chicken. Oh. Wow, thank you, Lord. Wow, sana all. Self-sustainable. You don't need to buy. No? Very good. Po, ibabaw sa kuan guys, mga chicken na ay papaya. Papaya. Then apoy, kamunggay. Moringa. Tapos, ibabaw na guys na ay coconut. Oh yeah, there you go. Oh, daghang bunga guys. Katuwa oh. Ah, di ara, daghang kayong bungang coconut. Wow! Coconut nut. Okay guys. Bunga taas kayo tumutunog ani. Wait. Okay, kita ka? Guys, kagwapa mo ni siya. Sa Canada pa guys mo ni apple. Guys, look. Wow. Wow. Tambis is the apple in the Philippines. Wow, guys.